Ӏоювцаш яр присяжный суд де ваха мегаргвий со, яхаш. Присяжный суд яхар хьукам ма дий, Даьла хьукам. Укх саго е хӀама харцахьа даьд, укх сага йоагӀаш йола наказани ер я. ТӀаккха кераста наьха Ӏаьдало хьавӀашагӀделла, цхьаькха хьаоттаяь суд ма йий. Из малагӀа яр, шо санна долаш дола цхьа мискаш хьагулде, шун жизненный опыт я, оаш кховзткъа шу даьккхад, шовзткъа шу даьккхад, аьле. Ӏоховште, бакъахьа хет шоана, укхо даьр харцахьа хет шоана. Кулгаш хьалаайдел, да бакъахьа хет оал, оаш харцахьа хет оал, Дала хьакхалаш шоашта ховш хӀама доацаш. Элчано вийца къаьда яхача чу вода из. ХӀана аьлча къаьда кхоъ ва аьннад пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, судья кхоъ ва. Цхьа судья ва Даьла хьукам довзаш волаш, Даьла хьукмаца хьукам де бокъо йолаш волаш, нийса хьукам деш волаш. Из нийса къаьда ва, ялсмале гӀоргвола къаьда ва. ШоллагӀа волаш вола къаьда ва, Даьла хьукам довз цун, но нийса кхел е йиш я цун, ха а хов цун, бокъо я цун судья хила. Но харцахьа да хьукам цхьа дунен белха, ший дегӀа интереса, из жожагӀате гӀоргва. КхоалагӀвар бокъо а йоацаш, къаьда воацаш ва со аьнна Ӏо а хайна, хӀанзчо санна. Е Даьла хьукам доацаш, кхыча хьукмаца. Даьла хьукам юстара даьккха, российски хьукам Ӏо а оттадаь, цунца хьукам деш, кхы а шоашкара хьукам де даха нах да-кх шо. Шул сий доацаш саг лаьттан букъ тӀа хургвац. Из да-кх хьона присяжный суд. Нагахьа санна присяжный суд хила йиш йолаш яле, цудухьа фу оал вайцига, хьабаьхка ераш хьукам деш багӀаш бола присяжныйш ба хӀанз бувцараш. Цхьаккха цар бокъо йоацар кхы ма хой. ШарӀо фу оал царех, сий доацаш нах оал царех. Кхалнах бале, маӀа нах бале, боккхий нах бале, кегий нах бале, мехкарий бале. ШоллагӀа, бусалба динца хьукам деш Ӏаламнах вӀашагӀкхийтта суд я-кх. Цу суде присутствовать де йиш йий хьа? Йиш я. Нагахь хьо дӀавехе, наха дӀахайта дезаш цхьа хӀама дале, хьукам де йиш йий? Йиш яц дер. Раьза дий шо, деций, кулг айде аьлча, йиш йий? Йиш яц дер. Муфтис оале, молла оале, къаьдас оале. ХӀана? Е хьукам деш вагӀаш вар кулгаш айдеш дола хьукамаш дац укхаза. Кулгаш айдеш дола хьукам да, дӀа вай юрта цхьа коартолаш юргья вай, укх шера дӀа буракаш юргья вай яхаш йола моттиг я. Вот цу тайпара суде-м хила йиш я шун. Уллаш колхоз лаьтта, 10 гектар. Хьадийхад шо, буракаш юргья вай, коартолаш юргья вай, хьашкаш юргья вай, йоах вайга. Вай да из болх хьабе безараш. Вот цига айде йиш я хьа кулг, цигача нийса судья хул хьо. А укх метташка айде бокъо яц хьа кулгаш, даже присутствовать де бокъо яц хьа. Хьарам да.